The house of Intsikelelo God. yokuphakamisa izandla ecaweni. There's a blessing of Khona lifting intsikelelo hands in yomamela the ilizwi church. ecaweni. There's a blessing of Khona listening to intsikelelo the word of yobana God in ecaweni church. ufumane uthandazelwa ecaweni. There is So also iba prayers from secaweni, church. iba Be at secaweni. church. Yes, but Masufuna ndithi kuze ube secaweni. Don't want me to see not about be at church, for me to say Ngecawa sakwenza le That on Sunday will do that. Umoya kaThixo wenza into ayifunayo The Spirit of God does So what He iba wants. iba secaweni In the day of the service, be at church. Basecaweni Yes, but ngecawa. Be at church. Hallelujah. Khumbula wena mntu useMonti. Remember in East Yes, London, kule cawa. this Sunday, Ndizawuthi shu ndibe kunye nawe kule I will cawa. visit you this Sunday. Amen. Wena mntu ndiyanyanzeleka nawe ndikuxelele mntu useMonti apha ku-live. I will have So to that tell them live. uzilungisele wena mntu useBhisho, wena mntu In Bhisho, in useQonce. Qonce. Yes, wena mntu usondele around the Monti nawe noba Closer to useGcuwa East noba London. uCentane. Let's make sure sidibane Make eScenery sure Park kule that we meet cawa. in Scenery Park 10 this o'clock. Sunday Hallelujah. at 10 o'clock. Kule cawa. This Sunday. Yes, invite wena. I Wena invite you. mntu ondiva right now. Hearing me Nawe right wena now. undivayo invite onye Invite- umkhonzi xela ifamily yakho Tell xela your isister family, yakho your sister. ukuthi indlela kule cawa ziye eScenery Park. That the ways are leading to the So park. make this sure uba kule cawa sidibana Sunday. khona. Make sure that we meet there. Scenery Park. Hallelujah. So kama xa ndingekhoyo umama uyancedisa eCape The Town. woman of God assist in Cape Town. Siba naxhala. Hallelujah. Won't be worried. So we now Kuma- safuna nje uvizithela abakhonzi. I want to eh? visit brethren. So bakhonzi sabe Brethren. sinke nani kule necawa. Will be with you this Amen. Sunday. So Ngiyazi now- upastor wenu senior pastor wani silusoloko kunye nani njalo I know senior pastor is always with you on- Ndivizithela. This Sunday I'll visit you. I think khona into umoya kaThixo uzandinceda kuyo. There's something that's So going to that help you ilife zenu zifumaneke ziphakamile. so that your life can be found high. Amen. So make sure bana kunye Make nam kule sure that cawa and invite you with me kangangoko this na. Sunday and uYesu invite as much as you uyakuthanda can. nam Just ndiyakuthanda.